se xa hisa. A xitofu na swi vona ku se xi le ka number 6. Xi le ku hiseni. Amen. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Xo ta mfundhisi Mabasa na mhani na mfundhisi Mashava, varhangeri bya kereke, va mhani na vantshwa va hina, papa na vokokwana. Haleluya. Amen. Na vana va Sunday school. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Vayeni va hina yimisani mavoko hi mi amukela. Vayeni va hina mi nga chavi ku yimisa mavoko hi lava ku mi amukela Xikwembu. CICC. Oh, a hi va beleni mavoko. Hakela loko mi hi joyinile. Haleluya. Amen. Loko kokwani Chauke n'wina lana. Amen. Amen. Ngiyabonga. Hayi, hakela swinene. Xikwembu a xi mi pfuni. Amen. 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 Ndzi fika vumbhoni bya xikolo. Sis, a wu vula nchumu. Hey! Ta, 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 ta vula ta vumbhoni bya xikolo. Hi hlangane na xikolo laha tikweni ra ka N'wa-Ngezi. Hi Mvhulu loko ni suka la, loko hi chayisa. Hey! Hey! Hlamusela ta xikolo n'wana. Loko ni kuma kereke ni ye kaya ivi ni tlhela ni teka xikolo loko ni ku na huma la ndlwini ni boha xikovha la ni la ndlwini. Hey! Ivi se ni hlamula ku yi xi ni ba ni kuma ku tsutsuma xi fika xi yima laha ko fana la a ri ehenhla ka rivanti xi yimisa sweswiya ivi na mhani yi zama ku faya faya hi khongela xi nga endli nchumu xi tlanga ku hi hleka xi nga suki loko hi teka ribada hi tlanga ku ba na ko xi nga suki xi ala ivi ni hleketa ku mfundhisi va ta ve nge se suka hala kerekeni ni va yimelela ivi mfundhisi ni va yimelela va fika ni va hlamusela ivi va jika va hekaya loko mfundhisi va nga se vulavula na 30 seconds va ku hi vito ra Yesu a wu na ndhawu laha se swi sungula ku halahala swi tiba hansi swi timbela swi nga xi luza swi nga. Ivi xi timbela hansi xi haha se xi chuhile lavan'wana loko hi ku faya faya a xi nga xi nga chuhi. Sisi, n'wana. Hey, ta xikolo. Se mina hi jikile ka patu rin'wana ku hi nga hundzi hi laha mathinini lawaya. Se a hi siva sisa ku hey, ku na xikhovha hi le ku zameni ka ku ba ha xi chavisa xi ni vhina xi kandza hi tipapa a xi lava ku famba. Ene se a va xi tsandzekile na mhani a hi ali ku xinyanyani mara why xi nga lavi ku famba. Se loko hi jikisa movha na mhani mfundhisi ni vutisa mhani mfundhisi ni ri a se hi ya xi hlongorisa ni xikhovha. Se a i ka ni khongela. Phela la a hi fanele hi nga suki xikhovha xi nga fambanga. Se ku vitana mufundhisi phela ku a ta susa xikhovha mutini lexi nga ri ku fambeni. Ah, va Xikwembu. A loko ni fika laha ni sungula ku khongela sweswi a nga swi vula va ni za ni heta na timinete. Xi sungula ku lundulundu matihlo xi ya hala na hala ni swo se xa rhurhumela xi chuhile. A ni lerisa se xi suka hala xi xi ya xi phatsama hala kun'wana mara xi suki laha xi tupile. Laha xi nga ni chavisa kona hi loko ni ku hi vito ra Yesu loko ni khongela xi wela hansi. Bu a ku wa kunene a hansi. Ah, xikovha xi wa lexi a xi khomi kahle ngopfu. Se ni hleketa mfundhisi Mabasa ku loko a va ri va va fanele va swi tekile swilo leswiwani. Hi lero loko a ku ri bibeleni loko a ku tsariwa bibele a ku ta ku tsariwa ku ta kuwa ka xikhovha. Kuwa kunene xi wela hansi ku bu mi swi vona ku xa ha ri hava matimba. Xikhovha leswi va ku ri fambela. Se hi va hi hlongole xikhovha ka mulimisi. Ni chavisiwe hi laha loko xi wa. Ku na matimba laha. Ma vo xi ti tshiketa kusuka lexi nga yima kona. A xi to suka lexi haha lexi nga rivala mara xi ti tshika kusuka le henhla xi wela hansi hansi se xi lwa no la ku haha se na hina hi leta hi fanele hi hetisile mara a ni tshembi ku xa hanya la xi nga kona xa xa ha laha Amen. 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 Ku le ku khongeriweni. Amen. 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 Loko ku Sathana a ri kona ndzeni ka xikhongelo u tsandzekile. Amen. Hi hlulile. Ni khongela ku wa xikhongelo. Loko ko ta xikhongelo ka ni vitaneni. Ku na ntoto wo wisa na xikhongelo. Ku wa kunene hansi hi kona hi yena n'wana wa yena a ri kona. Na loko mhani wa yena a va ri kona a va ta swi vula hi voxe ku hi pele na mina ni mbhoni ni voni xikhovha xi wa kusuka le henhla la ndlwini xi vuya la hansi la hi vito ra Yesu. Amen. Ni nga khomangi nhonga hi vito ra Yesu. Amen. Laha nsini leyi yi tsakisile lahaya loko xi we hansi.